بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tasetmatin i ɣ-d-yettmaqan lawan-agi i lɣerba daxel n tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. I umaṭṭaf wis rebɛa n tilivizyu aɣelnaw azdayri, ad nuɣal ar tedwilt i usqerdec s walat iseqsiyen i ṭṭɛen ar ccerɛit i d-yetteddun yid-s awelleh akked nnaṣiḥa, yerna d ayen i yettaken afud i lmacayix-nneɣ d lasatida-nneɣ i uheggi lewjabat imeɛnen, ay ttfaydin deg-sen win i d-iceggɛen sswal-is, neɣ win i iceggɛen iseqsiyen-is, akked win i yeṭṭafaren nnuba-agi. Nettcekkir ddeqs mliḥ, mliḥ ay aṭas daxel tmurt, berra tmurt, ɣef leɛnaya d wazal ameqqran i ttarran ar nnuba-agi-nneɣ. I tikkelt nniḍen, ad d-irzef ar ɣur-neɣ inebgi n lḥerma-nneɣ, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Tikkelt nniḍen. بارك الله فيك. والسلام عليكم الحاج. Aseqsi amezwaru, gma-tneɣ Muḥemmed Mɛemmri, iseqsay ɣef temsalt uxeddim n tmeṭṭut. Yenna-k, acu teqqar tcerɛit deg uxeddim n tmeṭṭut en général, meḥsub, ɛumumen. Netta xaṭer yemmuger-d yiwen ugur d ameqqran daxel n uxxam-is ar imawlan-is, yerna mačči ḥedd menwala, d baba-s. Netta yesɛa tameṭṭut-is, nnig zzwaǧ, yuɣ yiwet tmeṭṭut d taṭbibt. Meɛna tessaweḍ, tfuk leqraya-ines, tessaweḍ-itt ar lḥedd-is, teffeɣ-d taṭbibt. Taṭbibt ilaq, ayen i tɛetteb akk iman-is, mi yessaweḍ ad tuɣal d taṭbibt, ilaq ad yesfaydi lmujtamaɛ deg-s. Walakin amɣar-agi n baba-s yesɛa tamuɣli nniḍen. Ur ilaq ara ad texdem s anwi s-iɛemmren aqerruy-is, neɣ kan akka iṭṭef-itt d lɛada-nni n zik, ini-as ilaq ara ad teḥbes axeddim, ad d-tuɣal s axxam, neɣ ma ulac, meɛnaha ur nettemsefham ara. Yenna-k, i nnuba-agi, ad ɣ-id-mmeslayen awal ɣef uxeddim n tmeṭṭut, xersum kan yella kra n txeddimin akken, umejji-agi, ṭṭbib, d ayen yetteḥwaǧ lmujtamaɛ. واش رايكم ad d-tefkem nnaṣiḥa, acu بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Wagi, lḥaǧ, n ṣṣeḥ yettban-d merra merra ma d-yas yiwen ad yezweǧ d tameṭṭut ixeddmen, wala rubbama di lbidaya ur s-qqaren ara ḥbes neɣ ur ḥebbes ara. Asmi ad d-teddu s axxam, merra merra yettilin uguren akka, tameṭṭut ad teffeɣ, yeɛni, seg uxxam, nutni bɣan ad teqqim deg uxxam, i wakken ad texdem ayen yellan, yeɛni, deg uxxam, asewwi, lmakla, ad tessired kan. Tagi d tamuɣli n lḥaǧ n zik. Tagi d tamuɣli n zik, mačči d tamuɣli n tcerɛit. Tacerɛit n ṣṣeḥ, tameṭṭut am urgaz, Ṛebbi acu d-yenna? Yefka-yas leɛqel, yefka-yas ddaka, une intelligence, u asmi d-yenna ɣer, ur d-yenna i urgaz ɣer, اقرأ باسم ربك الذي خلق, laya-agi ar akk imusnawen, ama d tameṭṭut, ama d argaz, tamezwarut tameṭṭut ilaq ad tɣer, ur tettɣimi ara ummiya, ur ara ad tɣer ula d tabrat, ma ad tɣer. Tagi d tamezwarut. U Ṛebbi mi d-ihder ɣef lxedma igerrzen, mi d-yenna: خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Yenna-d ama argaz ama Ṛebbi ixleq-iken-id di ddunit i wakken ad iwali lxedma, yeɛni ad txedmem, i wakken ad txedmem lxedma yelhan. U aṭas n layat anda Ṛebbi subḥanahu yeqqar-d Ṛebbi ma yella ixdem ma yelhan a lḥaǧ, من ذكر وأنثى. Matalan, laya ad nɣer kan yiwet akka: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى. من ذكر وأنثى, ama d ddker, ama d lunta, ama d argaz, ama d tameṭṭut. وهو فلنحيينه حياة طيبة. Ṛebbi yenna-d ad sen-d-tefka lḥayat yelhan. U lxedma lɛulama dagi, kulci. U yeɛni mačči kan d ddin, a lḥaǧ, neɣ ur yefhem ara yiwen taẓallit kan. Ala, ay ihedder Ṛebbi ɣef lḥaǧ yesɛan nnfeɛ. Wasmi d-ihder kadalika Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ɣef lwaldin, acu d-yenna ma yemmet lɛebd? إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Ala tlata lumuṛ, anda laǧer ad yaweḍ ar yiwen ay yemmten. Agi i irennun laǧer, lḥasana, i yiwen yemmuten, ad yaweḍ akuntur, amek i qqaren, lḥasanat, ay yettkemmil, ay yettkemmil ar uẓekka-ines, yenna-d, min bayn tlata-agi, yenna-d صدقة جارية, yeǧǧa-d yeɛni, ama yeẓẓa ccejra, neɣ yefka lqaɛa i wakken ad bnun medden s ama d sbiṭar, ama d lǧameɛ, ama d zzawiya. Tis snat, yenna-d علم ينتفع به. Yefka-d yeǧǧ, yeɛni, tamusni, tamusni yelhan. Ṣafi, kul yiwen yebɣa ad yeǧǧ tamusni. Tagi, aseqsi-agi, tagi mazal ur d-newwiḍ ara ɣur-s, walakin d tamusni. Azekka ad d-teǧǧ tamusni, tebɣa ad d-teǧǧ tamusni. Anda ad testafed s yisukli timetti, la société. Tis tlata, lwaldin-ines bɣan ad tili teɣra. وولد صالح يدعو له. Lwalad-agi yeɣra, u yessen ad yesqeɛd taẓallit-ines, ilaq ad yili yeɣra. Annect-agi, a lḥaǧ, ur nezmir ara ad nḥeṛṛem taqcict neɣ aqcic ɣef tmusni. Xaṭer ula d netta yebɣa, au fond, fiṭriyen, Ṛebbi ixleq-d akka lɛebd, iḥemmel tamusni. Iḥemmel tamusni, a lḥaǧ. Tis snat, atan nenna-d Ṛebbi ur iferreq ara gar argaz u tmeṭṭut di tmusni. I sin ikellef-iten i wakken ad sɛun tamusni, u yenna-yasen-d ɣrem, ɣrem. إنما يخشى الله من عباده العلماء. U lɛulama, ama d irgazen, ama d tilawin. Ur d-yenni ara kan lɛulama irgazen ilaqen ay ɣren, u d wigad-nni ay yawḍen ad issinen Ṛebbi sebḥanu, ad issinen lqawanin. Tura d tamsalt-agi, ilaq ara ad ababat-agi d ugur ɣef teqcict, et en plus, ad d-nuɣal. Teɣra. Tura ṭṭibb-agi, tamejjayt tuɣal, yeɛni, d taṭbibt, acḥal teɣra? 8 iseggasen. 8 iseggasen tidderreḍ. Ulac lfayda, amek i d-tenniḍ, alors que lfayda-ines meqqret mliḥ. Ula nekk ay imusnawen, a lḥaǧ, i d-iqqaren belli la société, lmujtamaɛ, fi baɛḍ aḥyan, waǧeb tameṭṭut akken ad texdem. Mačči yeɛni ilaq, ala, d lwaǧeb ad texdem. Xaṣatan deg umkan-agi, deg umḍiq-nni umi qqaren justement imejjayen-agi, ṭṭibb-agi, i wakken ad tili d taṭbibt, i wakken ad tɛalej tilawin. Tura keččini ad tebɣuḍ ad tawiḍ tameṭṭut-ik, neɣ yelli-k, neɣ weltma-k. Ɣur ad tawiḍ, ad tawiḍ ar ṭṭbibt d tameṭṭut, xaṣatan ma yella elle est compétente. C'est vrai, tella la compétence, fi baɛḍ aḥyan ad k-yini yiwen ad tawiɣ urgaz, axaṭer il est plus compétent, yesɛa ttiqa, meɛna yenna ara ccreɛ ur yeǧuz ara. Walakin, lafḍal ad tt-nawi ar tmeṭṭut yeɣran. Ɣef annect-agi, tameṭṭut-agi teɣra, yiwet tmusni i teḥwaǧ la société, wahiya ad tdawi medden, ad tdawi wigad, yeɛni, ihelken, neḥwaǧ-itt. La société, elle a besoin tlawin ad ɣrent. Ɣef annect-agi ar kra, d lwaǧeb ad ilint kra tlawin i wakken ad ɣrent. Rnu acu d-qqaren lɛulama? Qqaren-d timetti, azgen-ines, la moitié-ines, d tilawin. La moitié n lmujtamaɛ, acu-t? D tilawin. Nneṣ-ines d irgazen, nneṣ-ines d tilawin. Ɣef annect-agi tameṭṭut ilaq ad tili di ṭṭib, ad tili ttaɛlim, ad tili di partout. U teḥwaǧ-itt la société. Ayen yellan annect-agi s ccerɛit tura, ad nekcem di tcerɛit. Ad nwali ṣṣaḥabiyat. Kra n ṣṣaḥabiyat, a lḥaǧ, i yeɣran. Ssayida Ɛica. Ɛica tameṭṭut n Nnbi, tagi d tameṭṭut n Nnbi. Yella yeqqar-d yiwen umusnaw, yiwen min ṣṣaḥaba u ḥetta min tabiɛin, لا نعلم أعلم، أعلم. Ulac, ur nessin ara yiwen, yeɛni, yesɛan akk tamusni di ṭṭib, di tmejjayt, justement, di ṭṭib-agi. ولا بالشعر، ولا في الفقه من عائشة. Ulac win i tt-izwaren, Ɛica-agi tameṭṭut n Nnbi ucbiḥ, irkelli di tmusniwin yellan. Mačči kan di tmejjay-agi, yeɛni di ṭṭib-agi, d taṭbibt kan, di kulci. Ṣṣuḥaba qqaren-d Ḥafṣa, tameṭṭut n Nnbi tis snat, tin i yellan d yelli-s n Sidna Ɛumar, كان من أعلم الصحابيات، Sayida Ḥafṣa. Llant kra ula tigad i yessnen tutlayin, meqqar les langues, yeɛni, a lḥaǧ, qqarent u tttraduint, yeɛni xeddmen une traduction. Llant kra nniḍen meɛrufat s ttijara, di ttijara, ula kra n ṣṣuḥabiyat, من بينهم yiwet, llan qqaren-as Rubayɛ bint Muɛawed ben Ɛefra. Tameṭṭut-agi tella tesɛa tamusni tameqqraḥant di ttjara, amek yeznuzun. Merra ma tettruḥu ula ar Nnbi, teqqar-as, est-ce que yeǧuz ad nzenz akka, est-ce que yeǧuz ad nexdem akka, u Ṛṛasul xdem akka, ur xeddem ara akka. Idan tameṭṭut tella deg kul amḍiq txeddem. Ɣef annect-agi, lmefruḍ, lwaldin, a lḥaǧ, ma yella tewwin-d tameṭṭut, yeɛni yeɣran, xaṣatan leqraya i teḥwaǧ tmetti, i ḥwaǧen imdanen, ad tt-ǧǧen ad texdem, walakin acu ad d-nernu? Ad d-nernu kra n ccuruṭ, kra n ccuruṭ, ilaq les conditions, i wakken ad tili, am yeqqar une harmonie, l'harmonie, yeɛni tafahum daxel uxxam. Ilaq ara tferreḍ lxedma n uxxam. Lxedma n uxxam tani yesɛa azal-is. Am i d-qqaren imezwura, ma yella tameṭṭut tṛebba-d, فهي مدرسة, d aɣerbaz. D aɣerbaz, ma yella tṛebba-d dderya, ad uɣalen ṭṭfen irkelli tani tametti, ad uɣalen nutni ay ṭṭfen tamurt a lḥaǧ, ur ilaq ara ad tferreḍ, yeɛni, umi qqaren lxedma n uxxam, ad tessiyi ad tikilibri, ad texdem lmizan, yeɛni, di lumur n uxxam, tis, yerna wanect ilaq ad teffeɣ ssuṭra, yeɛni ad teffeɣ kagi s kra les conditions, lxedma, yeɛni, igerrzen, yezdigen a lḥaǧ, ulac fell-as di ddin-nneɣ, au contraire, ilaq ad ncejjeɛ, Ad ncejjeɛ ttecjiɛ tameṭṭut i wakken ad tɣer a lḥaǧ, i wakken ad tesɛu, i wakken ad ternu laǧer, i wakken ad ternu lxuf, tugdi n Ṛebbi, i wakken ma yella tṛebba dderya, ad t-tṛebbi amek ilaq a lḥaǧ, akka ad nweṣṣi ababat-agi, ur yettili ara d lmaneɛ, i wakken tameṭṭut-agi, sanak-agi, ad tt-id-yeḥbej, ad tt-id-iḥjeb ar uxxam. Wagi d lweqt nniḍen, a lḥaǧ, ilaq yiwen ad yetfehhem belli beddlent kra lumuṛ, umi qqaren les mœurs-agi, yeɛni les traditions-agi, beddlent a lḥaǧ, ur yella ara, yeɛni, ḍedd annect-agi, tacerɛit-nneɣ tleḥḥu d annect-agi, lislam yusa-d i wakken ad tili tmusni, ddin-nneɣ ddin n tmusni, a lḥaǧ, wagi mačči d lḥaǧa, Ṛebbi yeqqar-d: يرفع الله الذين آمنوا والذين أوتوا العلم درجات. Ṛebbi yetterfad widak yesɛan tamusni ddarajat yawm lqiyama, ula d tameṭṭut tebɣa ad tt-yerfed Ṛebbi ddaraǧa yawm lqiyama, tebɣa tamusni, ur ilaq ara ad nili nekni d uguren ɣef a lḥaǧ. Yerna ad d-rnuɣ kan tagi d ayen i tcerɛit, ḥetta i tɛerfit ɣur-neɣ, xerṣum i tudrin, lxalat xeddment deg zik. Zemreɣ ad d-iniɣ xeddment akter n yergazen. Barakallah. Lxedm uxeddam, tafellaḥt akk yellan berra uxxam, d lxalat i tt-ixeddmen. Barakallah fik. Yeɛni ula ugur, la walu, lḥemdullah, tɛedda. I tura mi d-tewweḍ, xerṣum argaz-is yebɣa. Yebɣa. Argaz-is yebɣa. Msefhamen, yeɛni, netta d lmes'ul zdat Ṛebbi. Zdat Ṛebbi, zdat lɛibad, yebɣa amɣar-agi, ncallah. Ad t-id-ihdu Ṛebbi, ncallah. Ncallah ad iqtaniɛ. Ṛebbi, ncallah, ayen lḥeqq ass-nni, mačči d ayen ixeṣren, ad d-yawin lehdur neɣ kada, belɛeks d ccerf d ameqqran, ad tesɛuḍ taṭbibt deg uxxam, ad tesfaydi deg uxxam, yerna ad tesfaydi lɣaci berra i sbiṭar. Aseqsi wis sin, gma-tneɣ Ǧamal Lbwira, yesla akka, yesla f Ǧennet Lfirdews, acu-tt akka Lfirdews, yesteqsi acu-tt akka Ǧennet Lfirdews-agi, rrutba-agi, inak rrutba ɛlayen akk i lǧennet, Ǧennet Lfirdews, yebɣa ad d-teḥkuḍ cwiya ɣef ṣṣifat Ǧennet Lfirdews. Ṣṣifat, a lḥaǧ, Lfirdews-agi, ar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yehder-d, yenna-d belli lǧennet d ddarajat, yeɛni amek i qqaren tura, ṭṭabaqat, yeɛni tagi teɣleb tagi, tagi sufella tagi, u kul ma tagi. Ccɣel am akken d les étoiles. Les étoiles, swaswa a lḥaǧ. Neɣ ma d-tiniḍ, nekkni ɣur-neɣ, yeɛni les escaliers tettaliḍ. Kul ma taliḍ, kul ma yella lǧennet, xir tin akken yellan. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d: إذا سألتم الله فاسألوه الفردوس الأعلى. الأعلى. فإن سقفها عرش الرحمن. Inna-k ma yella testeqsam-d Ṛebbi, yeɛni lǧennet, seqsimt ad wen-d-yefk lǧennet akk yeɛlayen, iqerben ar Sidi Ṛebbi. Iqerben ar Sidi Ṛebbi, iqerben ar lɛerc n Sidi Ṛebbi. Ncallah Ṛebbi ur yettḥram ara s Lfirdews-agi l-aɛla a lḥaǧ, u d wigad-agi i ɣ-d-yettmeḥsisen ncallah. Tagi, yeɛni, i d-yenna Nnbi ucbiḥ, teqreb ar Ṛebbi, teqreb ar lɛerc-ines. U Ṛebbi deg yiwet n ṣṣura, yiwet n ṣṣura umi qqaren Surat Lmuminun, ihḍer-d ɣef ṣṣifat wigad, yeɛni, ay ikecmen ar lǧennet-agi. Iqqar-d: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. Ttafaqen lɛulama belli ṣṣifat n ahl agi n Lfirdews-agi, yedker-iten-id Ṛebbi di tṣuret-agi, yerra setta n ṣṣifat. Tamezwarut, d widak, yeɛni, sɛan, amek i qqaren, umnen u sɛan lxucuɛ di tẓallit-nsen. Ttaken-as azal i tẓallit. Taẓallit d nettat i d lsas n lǧennet-agi a lḥaǧ. Axaṭer s yis ad tqerbeḍ ar Ṛebbi, s yis ad testeɛrfeḍ s Ṛebbi subḥanu, d-tiniḍ Allahu akbar, subḥanallah. Widak kadalika a lḥaǧ, yeɛni ur ttḍeyyiɛen ara aṭas n lweqt-nsen, d ayen, yeɛni, ur sɛan ara meqqar lleɣw nekni, yeɛni muɛriḍun, merra merra ad iqeṣṣer akkagi, walakin mačči kul ṭul lyawm ad tafeḍ deg yiwen umkan, iruḥ ass-a, iruḥ azekka, iruḥ akka akini, akini ad nenneq lweqt. Lmumen-agi i yebɣan ad ikcem Firdews ɛlay, ilaq ad tḍeḥḥiḍ cwiya, amek i qqaren: ألا إن جنة الله غالية. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. Inna-k teɣlay cwiya, merra merra, ur ilaq ara ad iḍeyyeɛ lweqt-inek, umi qqaren ay d awal d lḥaǧa ur sɛan ara nnfeɛ. Lamer wis tlata i d-yerna Ṛebbi subḥanu: والذين كذلك هم للزكاة فاعلون. Tid n-nna zgelina, nsuṭat: والذين هم للزكاة فاعلون. Ay widak Ṛebbi yefka-yasen-d idrimen, ttɛecciren, ttṣeddiqen, sɛan ṣṣifa-yagi i telha mliḥ. Kadalika wigad iḥafḍen ɣef tnefsit-nsen, ur xeddmen ayen iḥerrem Ṛebbi n lfawaḥic, ttruḥun ar ayen Ṛebbi subḥanu, yeɛni tameṭṭut-nsen n leḥlal i sen-d-ifka Ṛebbi, ttektafin s lḥalal kan, ur ttḥewwisen ayen iḥeṛṛem Ṛebbi, ttwalin ay iberdan irkelli, yeɛni yumsen a lḥaǧ, ttruḥun ayen, yeɛni, zeddigen. Tmeṭṭut n leḥlal-nsen, tagi d ṣṣifa tani tis ṛebɛa i sɛan, kadalika, والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. Ur setten ara taɣawsa n medden, ur setten ara lamanat n yimdanen, wigad yeɛni ttaken azal, ma yeslef-d taɣawsa, iḥrem ma tt-yerr, ma yeslef-d akridi, iḥrem ma t-yerr, u yeɛni ur ḥemmlen ara ad awin ayla mačči d ayla-nsen a lḥaǧ. Ṣṣifa tani tis xemsa, ṣṣifa tis setta, wali kan mliḥ acu irumarkan lɛulama a lḥaǧ. Yebda Ṛebbi ṣṣifat n ahl lǧenna-agi n lfirdaws s tẓallit, yekfa-tt s tẓallit. Yenna-d: والذين هم على صلواتهم يحافظون. Yebda والذين، yeɛni الذين هم في صلاتهم خاشعون. Tebda tẓallit, tekfa s tẓallit. Yenna-d kadalika wigad yettẓallan amek ilaq, ttaken-as yeɛni lweqt, ttbeddan, يقيمونها, s lxucuɛ-nsen, d wigad-agi i d ṣṣifat. Win yesɛan ṣṣifat-agi a lḥaǧ, wigad-agi mačči d lḥaǧ, yeɛni aṭas a lḥaǧ, walakin akka, merra merra d ttahawun, merra merra d ddunit, merra lɛebd, yeɛni yeskerkir-it-id cciṭan ar ubrid-is, afagi Ṛebbi subḥanu iqqar-k: ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Tabaɛem ara, yeɛni, les pas n cciṭan, tuɣalem-d, ma yella tɣelḍeḍ cwiya, maɛlic ad d-yuɣal yiwen ar ṣṣifat-agi ad d-ifka Ṛebbi subḥanu. Ncallah ad nedɛu Ṛebbi wakken ad nili من أهل جنته الفردوس, ur ɣ-ittḥerrim ara Ṛebbi s lǧennat-agi-ines, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Sswal wis tlata, Ṣabrin Ayt Tizi Wezzu, teɣra deg wawal Ṛebbi, mi d-yenna i ṣuret Lḥijr, ticki ad d-yini: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. نعم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. Nekk d acu yeqsed Sidi Ṛebbi mi d-yenna سبعا من المثاني؟ Nɛam, lḥaǧ, tagi aṭas, yeɛni, iseqsiyen-agi fell-as i wakken ad issinen acu lmeɛna-ines tagi d laya min surat Lḥijr, وهي Ṛebbi yenna-yas i nnbi: aql-aneɣ nefka-yak-d سبع من المثاني والقرآن العظيم. Walɛaṭef dagi, qqaren-ak العام على الخاص. Lmeɛna-ines, mačči lmeɛna-ines سبع المثاني-agi, ça fait pas partie n Lqur'an, ça fait partie n Lqur'an, walakin ama d-tiniḍ yekkes-d Ṛebbi lḥaǧa si Lqur'an yesɛan azal ameqqran deg wawal-is, yekkes-d yiwet n tṣuret, d taṣuret lɛaḍima, wagi d ṛṛay amezwaru n imusnawen, qqaren-d السبع المثاني-agi d surat Lfatiḥa, sura عظيمة جدا, taṣuret n Lfatiḥa, yella yiwen lḥadit yeqqar-d deg-s Nnbi ucbiḥ, yefka-yak-d ya Muḥemmed yiwet n tṣuret ur d-yefka i Sidna Musa, ur d-yefka i Sidna Ɛisa. Ulac-itt la di Tawrat, wala di Linǧil, wala di Lqur'an, tin i yesɛan azal am tagi. وهي سورة الفاتحة. Semman-as lɛulama kadalika, nnan-d lɛulama, Ṛebbi i s-isemman السبع المثاني, axaṭer المثاني, ama d-tiniḍ مثنى di lluɣa lɛarabiya, sin iberdan, مثنى. Axaṭer qqaren-d kul marra tayuga. Tayuga, neqqar-itt, nettɛawad-itt di kul rrekɛa. Kul rrekɛa ilaq ad s-d-nɛawed. Teẓriḍ win yuɣran ara Lfatiḥa di kul rrekɛa, tebṭel tẓallit. Ɣef wacagi lɛulama qqaren: فإننا نثنيها، أي نعيدها ونكررها. Nɛawed, tt-id-nɣer, tt-id-nɛawed. U min lmuɛǧiza, a lḥaǧ, i tṣurat-agi, i leɛmer k-yini yiwen diguta. Subḥan Allah. Acḥal iberdan i tt-neqqar? Qrib 20 iberdan deg wass, yal ass, walakin dayman nḥemmel ad tt-id-nɣer. Ɣef ayɣer? Xaṭer taṣuret-agi, a lḥaǧ, tesɛa tlata lumuṛ. Amezwaru d lḥemd n Ṛebbi, d ttana. Ɣef wagi d'ailleurs i s-qqaren المثاني. Axaṭer نثني الله أي نشكره, nettcekkar Ṛebbi. Neqqar-d الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Axaṭer nettcekkar Ṛebbi. Ɣef wagi semma-yas Ṛebbi المثاني. Axaṭer نثني على الله سبحانه وتعالى. Llan kra qqaren-ak semma-yas Ṛebbi المثاني, axaṭer ama d-tiniḍ استثناء. Ala tagi i yellan am tagi. C'est un cas particulier akk di Lqur'an, ulac tin yettemcabin ar tṣuret n Lfatiḥa. Wis sin i yellan, yeɛni, di tlemmast n Lfatiḥa, wali kan mliḥ: إياك نعبد وإياك نستعين. Amzun ad s-neqqar a Ṛebbi, madam d keččini kan i yesɛan ddikr-agi n ttana, lɛaḍama, d keččini d agellid ass n laxert, d keččini kan ad neɛbed, keččini kan ɣur ad nuɣal. Amek tekfa surat Lfatiḥa? D dduɛa. Mbeɛd ad nedɛu Ṛebbi, ad s-neqqar: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Mbeɛd yusa-d dduɛa, ad nedɛu Ṛebbi s ṣṣuret-agi i wakken ar lǧennet, ur ɣ-yettarra ara s widak yerfa fell-asen. Twalaḍ tasuret Lfatiḥa, tasuret ɛaḍima mliḥ, mliḥ. Tesɛa lbaraka tameqqrant. Lbaraka tameqqrant, ɣef wannect-agi ula d Leqbayel, daymen rran Lfatiḥa-yagi, akken Lfatiḥa. Lfatiḥa nejmeɛ di lǧanaza, di ma yezweǧ yiwen, kul ma yennejmaɛ, kul ma tili lbaraka, armi yuɣal kra n lumuṛ semman-asen Lfatiḥa, ula ma yella mačči d win i d lmeɛna-nsen, walakin ẓran belli Lfatiḥa d azal ameqqran, lbaraka-ines meqqret, u Ṛebbi istatnaha di Lqur'an Lkarim, yenna-yas i Nnbi صلى الله عليه وسلم, atan fkiɣ-ak-d السبع المثاني, وكذلك ssebɛa-agi ar kra, sebɛa n layat i tesɛa, akkagi necmel lmeɛani-ines, ula d kra i d-yennan kadalika awal nniḍen, belli ssebɛa-agi lmathani, ربما d tisurtin-nni timeqqranin tani, surat Lbaqara, surat Ali Ɛimran, surat Ttawba, surat Lmaida, surat Lanfal, akka, yeɛni, ṛṛay nniḍen, walakin d ṛṛay amezwaru wigi i iṣeḥḥan ar aṭas imusnawen a Lḥaǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix. Sswal aneggaru n gma-tneɣ Farid di Wehran, 4, 3 ddqayeq i tesɛiḍ a Ccix. Anɛam. Yenna-k, Sidi Ṛebbi, Qarun, yir abdar deg wawal n Ṛebbi, xerṣum i Lqur'an Lɛaḍim, yerna isteqsa, yenna-k acu ssebba n wayagi mi t-id-yebder yir abdar, rnu-yas, hal yenna-k win ay yersen akka libas akka, icebbeḥ akteṛ n llazem, ala ayagi la k-id-qqar, win ay irekben ṭunubil tani, yelhan, dernier cri, luxe aneggaru. Hada ma yella kra la deg-s, umbeɛd yessegra-tt-id, yenna-k d acu, acu lmeɛna, acu d tikti, lekber i lislam. Zzux-agi ur yettwaqbel ara n naḥiyat tcerɛit, lislam. Tesɛa 3 dqayeq. Ncallah, ad nsi ad tent-nefreq dqiqa, dqiqa. Dqiqa tamezwarut, a Lḥaǧ, ad tt-nxeṣṣeṣ i Qarun-agi. Qarun, armi yuɣal d lmatal ar ɣur-nneɣ, neẓra, ma kini yiwen wagi yesɛa idrimen am Qarun, yesɛa Qarun. Qarun-agi yella di zzman Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Asmi yefka-yas Ṛebbi cci aṭas, armi qqaren-d imusnawen tisura n lkenz-ines, ttawin-ten lǧunud-ines, sufella tiyat-ines, akken tasarut ad ldin lmaxazin i yesɛan ddheb akked lfeḍḍa, akked cci. Ṛebbi sebḥanu yenna-yas, atan fkiɣ-ak-d wagi, ckeṛ-iyi-d. Yekfer s Ṛebbi, yeḍlem imdanen. Yesɛa lekber, iqqar-asen wagi أوتيته من عندي, wagi d ayla-w, mačči d Ṛebbi i t-id-yefkan, من عندي. Iqqar-as i Sidna Musa, kefreɣ s Ṛebbi-agi i tumneḍ s keččini. U Ṛebbi Lqur'an, إن قارون كان من قوم موسى. Yella s lqum n Musa. Yenna-k فبغى عليهم. بغى, ay yeḍlem-iten, yetɛedda fell-asen. Yuɣal yewwi-d idrimen ula s leḥram. Yuɣal, yeɛni, yekfer, yuɣal yesɛa lekber ameqqran, yuɣal yeɛtadda fell-asen, yeḥqer-iten, yuɣal yeḥqer agdud-ines. Atan amek i d-yeddader, atan ɣef ayɣer Ṛebbi sebḥanu, d yenna-d ur yelha ara Qarun-agi ayen yexdem. Mačči ayen i s-yefka Ṛebbi ur ilaq ara ad yesɛu. U Ṛebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim yekfa laya-agi, yekfa, yenna-d, تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا علوا في الأرض. Yenna-k walakin tella laxert. U Qarun-agi, Ṛebbi amek i yexdem? Yenna-k خسفنا به وبجنوده وبماله الأرض. Yeɛni yessenger-it Ṛebbi, nnger i s-d-yefka, yeɛni yeldi lqaɛa, yekcem netta akked ayen yellan ddaw lqaɛa ar tura akkagi. Ar tura akkagi. Akkagi, ɛeddan leqrun, leqrun, atan ddaw lqaɛa netta akked ayen yesɛa. Ṛebbi yerra-t ddaw lqaɛa. U merra, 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 Ṛebbi yedker-d tagi wakken ur nettili ara, ur nesɛu ara ṣṣifa-agi, ur nleḥḥu ara deg ubrid-agi. Ur nleḥḥu ara deg ubrid n Qarun. Ama tagi d tamezwarut, tis snat, kan ad s-nemɣawel. Naɛam, tis snat, lḥaǧ asmi ad rfeɣ ḥaǧa akkagi lɛali icebḥen. Yenna-yasen yiwen ubrid, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, من كان في قلبه ذرة من كبر لا يدخل الجنة. Win yesɛan cwiṭ aɛeqqa, amek i qqaren lleft, aɛeqqa, yeɛni un atome, yeɛni deg wul-is ur ikeččem ara lǧennet. Nnan-as, ya Rasul Allah, ugaden. Tagdict. Tagdict. Swaswa. Nnan-as, ya Rasul Allah, walakin nḥemmel ad nels lḥaǧa icebḥen. Nḥemmel ad nesɛu, yeɛni, lḥaǧa, yeɛni, ad yesɛu ṭunubil lɛali, ṭunubil lɛali. Tura lweqt-agi d ṭunubil, zik lweqt-nni d ddabba, d zzayla, i lweqt-agi d ṭunubil, llebsa lɛali, abernus yelhan, akustim yelhan. Yenna-yasen Rasul صلى الله عليه وسلم, إن الله جميل يحب الجمال. Ṛebbi d-ifkan ccbaḥa, iḥemmel ad iwali ccbaḥa-yagi tban-d. Yenna-yasen, إنما الكبر, acu-t lekber? Yenna-yas, بطر الحق وغمط الناس. Yenna-yas, ad terreḍ, ad tḥeqreḍ imdanen, ad d-tɛeddiḍ ur ten-tettwaliḍ ara, ad tettuḍ belli telliḍ iḍelli keččini rubbama am nutni. Ur ttsellimeḍ ara fell-asen. Yiwwas iɛedda-d akkagi yiwen d tama n Nnbi ucbiḥ, ixuṣ yiwen n llibas akkagi, yenna-yasen: "هذا يتجلجل في نار جهنم أعجبته نفسه." Mačči d llibas-is i iɛǧeb-it, d nnefs-ines. Yesɛa lekber, yesɛa rriya, yenna-yas wagi yettkebbiṛ ɣef medden, ay ileḥḥu yettwali ara imdanen, ur yettsellim ara ɣef imdanen, iḥeqqer imdanen, yenna-yas d wagi d lekber, ur iḥemmel ara Ṛebbi subḥanu, lɛibad am wigi yessenger-iten Ṛebbi imezwura, balakut kunwi axaṭer iɛeddeb Ṛebbi, ad ken-yessekcem ar times. Ad nedɛu Ṛebbi, amek i qqaren akkagi tura, ur ɣ-d-yettak ara lekber-agi a lḥaǧ, ad nili mutawaḍiɛin, la modestie, d win ay d ṣṣeḥ di ddin-nneɣ, ncallah. Yeɛni, ayen izaden akk tuɣal ar nniya n umdan, llebsa lɛali, neɣ yersa, yerkeb ḥaǧa lɛali, nniya-ines i d ṣṣeḥ. Ncallah ad ɣ-issebɛed Ṛebbi deg iberdan-agi n lekber, u ad ɣ-yawi deg iberdan n lewqam. Amin. Yeɛṭik ṣṣeḥa tikkelt nniḍen a ccix, wa nemlil teddun. Bqaw ɛla xir ay atmaten. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.